Bankada Fretilin konsidera nonu governu kaer ukun tinan rua ona maibé ladauk hatudu rezultadu signifika ba povu. Deputadu husi bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai, hato'o kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho ukun tinan rua ba mandatu nonu governu konstitusionál iha loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. Sinarai hateten, nonu governu kontinua lori lia falsu no hatudu liman ba governu anteriór, maibé sira rasik la lori rezultadu di'ak ba estadu ida-ne'e, liuliu iha setór saúde, setór infraestrutura no setór edukasaun kontinua piór. Maibé ita mós hatene katak governasaun ida-ne'e lori de'it lia falsu no lia bobar, hatudu de'it liman ba governu anteriór, maibé sira rasik la halo servisu iha tinan rua ida-ne'e. La lori buat rezultadu di'ak ida. Buat sira ne'ebé promete iha inísiu governasaun ida-ne'e, hahú atu rezolve problema saúde, edukasaun, agrikultura, hatún folin foos, tau fali lei no orden iha ninia fatin, maibé buat sira-ne'e hotu realidade hatudu diskursu mamuk boot ida. Povu doben Timor-Leste, governu ida-ne'e nia ezisténsia tinan rua ona só iha de'it kapasidade atu halo projetu emerjénsia sira hodi fó riku de'it ba ema lubun oan ida no kria de'it elite polítiku sira hodi hasai fali hahán bikan ida husi profesór kontratadu ho totál 1400 pessoas. Enkuantu xefe bankada PD, deputadu Manuel Noronha rekoñese, maske dezafiu barak mosu iha setór saúde durante ne'e, maibé la fó impaktu ba nonu governu nia servisu. No povu rasik haree ho matan kona-ba progresu no susesu saida mak governu ida-ne'e atinje ona hafoin kaer ukun. Ohin halo tinan rua ona ba nonu governu nia mandatu, falta tinan rua. Maibé atu ko'alia kona-ba progresu, susesu no vantajen, desvantajen ba governu ida-ne'e, povu hotu haree ho matan. Povu hotu haree ho matan. Realidade hatudu hela. Agora daudaun ita bele haree katak ponte sira ne'ebé mak uluk la di'ak, di'ak, kuaze di'ak. Por ezemplu, ita haree iha Kasnava, iha Sanumi, iha Abatu, eskola, eskola, iha Sensei, ita haree loke estrada iha fatin-fatin nia laran. Ita-nia komunidade barak la satisfás tanba ho seidauk iha indemnizasaun ba sira-nia direitu. Maibé ita prosesu governu la halo dezenvolvimentu la barak. Dezafiu uitoan iha parte saúde ne'e loos. Maibé ida-ne'e la sai impaktu ba nonu governu nia servisu. Agora, kestaun ida ba nonu governu seidauk halo mak ne'e. Planu iha konkretu la'o nia tempu ba tempu, ba tinan lima ne'e hotu, governu sei halo. I realidade, povu haree katak Dili laran, tempu ne'e. I depois, iha munisípiu balu mós hanesan, diferente. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, ho esperiénsia governasaun, nonu governu hatene saida mak halo ona iha setór hirak ne'e. No governu iha ona komprometidu atu halo tuir kompromisu ne'ebé nonu governu halo ona, no sei kontinua tau iha ajenda hodi atinje to'o mandatu remata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.